Welcome to Aung Kham Dhamma Channel. Aung Kham Dhamma Channel ကနေ ကြိုဆိုပါတယ်။ Welcome to Aung Kham Dhamma Channel. Aung Kham Dhamma Channel ကနေ ကြိုဆိုပါတယ်။ ဘုရားချစ်ခင်သူတော်စင်များအားလုံး ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ Welcome to Aung Kham Dhamma Channel. Aung Kham Dhamma Channel ကနေ ကြိုဆိုပါတယ်။ We all admire those who stay the course, the ones who push through when it gets boring, when it gets hard, when the reward isn't often handed. The honest truth Uddhaccicca nibbānasubhadāni maṅgalāni hotu te. Saṅghe bhavatu te. Puññaphalaṃ oghatiṇṇamanāvo pūjemi saṅghe bhavatu te. Saṅghaṃ balasampannā pūjemi saṅghe bhavatu te. Okāsa, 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 kāyakammaṃ, vacīkammaṃ, manokammaṃ, kataṃ pāṇabhāvayo sasi pema piṇḍapāte yaṃ devulaṃ yaṃ kaññāraṃ paricitāna sadā caṃ vā cukkhārogu dukkhi otaṃ vai ความตะแดงอีแดง ส้มแดงถึงแดง ขันโตรุสี จิงเตภารา ตาราสังฆัง รัตนาเมียสมชู ทุสีโอ ไวมาอังเกียว กรุณา ลิปะเปสะสะเปกะตังสุตัง มาตังรังสุปิตุวิปติกุจิสุโลกา อากัญญาคือขาดูชอสัตตายังจังได้แก่สุขังยังจะปะละอาสายังตันทิเสยังปุจุภวายังละแดงยัง จันตรามาโกยังเตติปันปะปะนิสันติยังเปกละปะเจ้าพระบุญโอ อะโยโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต นะภะคะวะตะ ธัมโม สุปะฏิปันโน ยัสสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ตามะยัง ภะคะวันตัง สะทัพพัง สะสังฆานิเม เร sāsane, buddhaṃ bhivādapanena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapālimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhammakārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro. Dhammo dātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitaṃ, vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ dhammanena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo karaṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṃbaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro. buddhasāsane, saṅghameva samanvena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbe antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Okay, thank you for watching Ongkham Dhamma channel.